Республикӑра пурӑнакансем кайӑк-кӗшӗк грипӗ пирки илтмен мар. 2018 ҫулта Чӑваш Енре 12 вырӑнта инкек вучахне палӑртнӑччӗ. Ытларах Каҫалпа Юхма тӑрӑхӗсем шар курнӑччӗ. Ҫавӑн пекех Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче чир пулнӑччӗ. Кӑҫал та ку мур республикӑна ҫитес хӑрушлӑх пур. Ҫынсен кайӑк-кӗшӗк чирлине мӗнле пӗлмелле? Енчен те ҫак мура пирӗн тӑрӑхра тупса палӑртсан унӑн сиенлӗхӗ пысӑк-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма Чӑваш Республикинчи патшалӑх ветеринари службин ертӳҫине Александр Шакина студие чӗнтӗмӗр. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ, уртаракан чир, Африка чуми, Ҫӗпӗр язви тата ытти те. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби ҫак е ытти мур ан сарӑлтӑр тесе самай тӑрӑшать. Александр Валерьевич паян республикӑра мӗнле чирсене шута илнӗ-ха? Кӑҫалхи ҫул пирӗн Чӑваш Республикинче виҫӗ чир тухнӑ. Урмӑш чирӗсем тухнӑ пирӗн икӗ районта. Ибрейс районӗнче, вара Козловка районӗнче и Ҫӗпир чирӗ тухнӑ пирӗн Ҫӗрпӳ муниципаль округра. Унта Ҫӗрпӳ муниципаль округра ветеринарный служба те пӗр мӗнпур ӗҫне туса пӗтернӗ. Эпир у очага хупнӑ, нумай, нумай ӗҫленӗ. 16 мартра ҫав карантина лартса 14 апрельчен ҫав чире эпир унта мӗнпур сводный противоэпизоотический отряд тепӗр унта ӗҫлесе илнӗ. Халь хӑрушлӑхсем Ҫӗпир чирӗпе пирӗн Чӑваш Республикинче ҫуккӑ. Ҫӗпӗр язви пирӗн тахҫантанпах Чӑваш Республикине шар кӑтартманччӗ, ҫав вӑхӑтрах уртаракан чир час-час тӗл пулать республикӑра. Ҫавӑн пек уртаракан чирпе кӗрешетпӗр, профилактика вакцинацин тӑватпӑр, ҫавӑн пекех у бесплатно тетпӗр. Мӗнпур выльӑхсене ҫавӑн пекех кушак, йытӑ, ӗне, лаша пурне те уртаракан чиртен вакцинаци тӑватпӑр. Профилактика тетпӗр кашни ҫул. Пирӗн патне оральная вакцина килет, уртаракан чиртен сунарҫӑсемпе ҫӳреппӗр, хураппӑр ҫав вакцинӑна, тилӗ шӑтӑксем патне, трапасне. Ҫавӑнпах та калас килет, мӗн пур килти йыт, кушак камӑн пур, ҫавӑн пекех ветслужбӑна камӑн туман, ҫавӑн пек юлакан ҫынсем пулаҫ. Кашни районта пирӗн пур ветслужба тетпӗр, ветстанци. Ҫавӑн пекех те участоксем пур. Кӑҫта участок ҫук, телефон горячей линии пур пирӗн. Ҫав телефон горячей линине пирӗн сайтра тупма пулать кашни район, кашни округра тепринте халь. Ҫавӑн пекех те звонить туса ветспециалистсем килсе укол, вакцинаци туса хӑвараҫҫӗ. Халӗ пӗтерсех ӑнлантӑм, пирӗн уртаракан чиртен пӗтӗмӗшле карантин вӗҫленнӗ. Пирӗн юлнӑ паянхи кун Комсомольск, Козловский районта. Козловский районта урмӑш чирӗ вот халь унта карантин те пӗр паян ыран уже хупмалла ҫав карантина. Унта ик уйӑх пырать карантин. Уна вот апрель уйӑхӗнче уҫнӑ пулнӑ. Урнӑ тиле тупнӑ асфальт хӗрринче. Контакт ҫынсемпе, выльӑхсемпе пулман. Но ҫавӑн пекех те мӗн пур ӗҫсем туса илнӗ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра хурт-хӑмӑрпа ӗҫлекен пӗрлешӳсем нумайланса та нумайланса пыраҫҫӗ. Пыл хурчӗсем те чирлеҫҫӗ-ҫке. Хальхинче Вӑрмар тата Канаш районӗсенчи утарҫӑсем шар курнӑ. Марта хуртсене мӗнле чир канӑҫсӑрлантарать-ха? Кунта чирсем нумай. Вот ҫавӑн пекех калап, аспергиллез, нозематоз, американский гнилец, воротоз. Но ҫавӑн пек вӑйлӑ чирсем пирӗн патӗнче нумай пӗтерекен хуртсене, пыл хуртсене пӗтерекенни калас килет, у пирӗн нозематозпа воротоз. Ҫавӑнпах та сӗнепӗр мӗнпур утарҫӑсене, лабораторине искайма, вилнӗ хуртсене тӗрӗслеттерме паянхи кун слабый тетпӗр, слабый слабой степени поражения тетпӗр. Тупӑннӑ пулнӑ Канашский районта, вот Урмар районӗнче тупӑннӑ пулнӑ. Унта лечебно-профилактический мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпах та калас килет, мӗн пур утарҫӑсен хӑйсен, хӑйсен хуртсене пӑхмалла, ҫавӑн пек чирсем ан тухчӑр тесе кӗркунне, ҫуркунне, ҫавӑнпах та ҫулла воротосран, нозематозран обработкӑсем тумалла. Хальхи вӑхӑтра питӗ нумай препаратсем пур. Утарҫӑсем хӑйсем ӗҫлемесен, хӑйсем хуртсене пӑхмасан ҫавӑн пек чирсем тухмаҫҫӗ. Паянхи кун, пирӗн паянхи кун 11 000 воротосран тӗрӗслеттернӗ лабораторинче, 10 000 тӗрӗслеттернӗ нозематозран. Вот 29 пробӑсенче, вилнӗ хуртсенче тухнӑ воротозпа нозематоз. Ҫавӑнпах та калас килет, пыл хуртсем илмелле, пчелопакетсем те пӗринте илмелле только специализированный магазинта. Трассӑсенче илмелле мар. Трассӑсенче вот паянхи кун судаҫҫӗ ҫамрӑккисем, килсе судаҫ. Пӗлместпӗр кӑҫтан искилене, ветсвидетельством ҫуккӑ тепӗр, ҫампа хӑрушлӑх пур. Искилме ҫӗнӗ чирсем. Ҫӗнӗ чирсем халь нумай тухнӑ вот Казахстанра, Узбекистанра. Эпир халь вот купировать тӑваймастпӑр теппӗр. Но сыхланмалла и ҫампик пчелопакетсем, хуртсем илмелле мар. Чӑваш Енри специалистсем чирсем ан сарӑлччӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитсен вара вӗсен ӗҫӗ тата та нумайланать. Ӑшӑ вырӑнтан таврӑнакан кайӑксем тӗрлӗ чир-чӗрлӗ те пулма пултараҫҫӗ. Чи хӑрушши вара кайӑк-кӗшӗк грипӗ. Тӗрӗслев мӗнлерех йӗркепе пулса пырать Чӑваш Енре? Хальхи вӑхӑтра йывӑрланчӗ ҫак кайӑк-кӗшӗк грипӗ пирки ситуаци те пӗр. Пирӗн панчен нумай кайӑк-кӗшӗк ҫуркунне вӗҫсе кать. Чӑваш Республики тӑрӑх тӑрӑхӗнче кунта Атӑл панчен вӗҫсе килеҫ, Канаш вӗҫсе каяҫ. Ҫапах та тӗрӗслевсем пыраҫ, лаборатори ӗҫлет. Паянхи кун пирӗн ветеринар лабораторинче те пӗр 2045 проба тӗрӗслеттернӗ пулнӑ. Личный подсобный хозяйствора те пӗр юн тӗрӗслеппӗр, помет тӗрӗслеппӗр, ҫам пекех те тӗрӗслеппӗр птицфабрикӑра. Тытса тӑроппӑр, пӑхаппӑр, ҫам пек кайӑк-кӗшӗк грипӗ ан сарӑлса кайтӑр, ан тухтӑр тесе. Ҫавӑн пекех те халь вот сунарҫӑсем те нумай ӗҫлерӗҫ. Паянхи кун 62 проба килнӗ. О кайӑк-кӗшӗк вот вӗҫсе килнӗ кайӑк-кӗшӗкӗсенчен сунарҫӑсем персе лабораторине килсе тӗрӗслеттернӗ. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче кайӑк-кӗшӗк грипӗ регистраци пулман. Хальлӗхе кайӑк-кӗшӗк грипне Чӑваш Енре палӑртман. Ҫав вӑхӑтрах ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ кӳршӗллӗ Мари Элта тӑватӑ вырӑнта кумура тупса палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халь ак нумай пулмасть Киров облаҫӗнче, Удмуртинче чире шута илни те пӑшӑрхантарать. Александр Валерьевич, паян нумайӑшне пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ Чӑваш Республикине ҫитме пултарать-и? Мари Элта тӑватӑ случай те пӗр тухрӗ кайӑк-кӗшӗк грипӗ. Кунта сельхозптица теместпӗр, килти хуҫалӑх, ну, килти хуҫалӑх кайӑксем мар, кунта дикий птица тетпӗр. Вӗҫекен, вӗҫекен, вӗҫсе килнӗ кайӑксем Советский район, Медведовский районта тетпӗр. Чайкӑсем, вилнисем тупнӑ пулнӑ, лабораторине янӑ, кайӑк кӗшӗк грипӗ лартнӑ пулнӑ. Ҫапах та вот шӑматкун вырсарни кун унта ветслужба ӗҫленӗ, чир тухнӑ, усӑм унта изъяти те пӗр тунӑ, килтен киле ҫӳресе, чӑхсне бескровным способом вӗлерсе, кайӑк, кайӑкӑн кайӑк-кӗшӗк продукци те пӗр ҫӑмартасне пуҫтарса веҫ ҫунтарса янӑ. Ҫавӑн пекех Кировский облаҫра тухнӑ пӗр вырӑнта ҫеҫ пӗр вырӑнта ҫеҫ пин ытла чайка вилни тупнӑ пулнӑ. Ижевскинче те вот Ижевскинче 20 пуҫ чайка вилни тупнӑ. Вот Ҫавӑн пек хӑрушлӑхсем пур, ҫавӑнпа сыхланмалла та. Килте усракан чӑхсене, кайӑк-кӗшӗксене кӑлармалла мар урама, упрамалла, хупӑ тытмалла. Ҫапах та илмелле хальхи, хальхи кун сутаҫ специализированный площадкӑсенче те пӗр кайӑк-кӗшӗк сутаҫ, ҫавӑнпах ыйтмалла ветсвидетельство, ветсвидетельствӑсӑр илмелле мар. Ҫавӑн пек чире сарас мар тесен. Ветеринарсем паллах ӗнтӗ вӗсем пӗрре пӑхсах чир пуррине палӑртма пултараҫҫӗ. Ахаль ҫынсен вара кайӑк-кӗшӗк грипӗ иккенне мӗнле пӗлмелле-ха? Ветеринарный врачсем лартма пултараймаҫҫӗ. Пӑхсан та уна лаборатори ҫеҫ диагноз лартма пултарать. Но пӑхсан кайӑк, кайӑк апат ҫимес, шыв ӗҫмес, ларать мӗнсне ӗнтӗ взъерошенный те пӗр ларать, ҫавӑн пекех те ҫӑмарта тума пӑрахать, ҫӑмарта тума пӑрахать, цианоз те пӗр пуҫланать, конъюнктивит, мӗн тума та пултараҫ, куҫҫуль те юхтарма пултараҫ. Ҫавӑн пек пӑхсан ненормальное явление, ну, ненормальное поведение те пӗрӗнте. Ҫавӑн пеккисем пулсан звонить тумалла ветслужбӑна, систермелле. Чир пуҫланать пӗр пилӗк пӗр кунта, пилӗк кунта инкубационный период те пӗр 21 кунтари. Ҫавӑн пек чирлесе ҫӳреме пултарать аран-аран. Расстройство кишечника пулать тоже. Усен ҫапах та 100% вилсе кайма пултарать. Пӗр и чирлесен пӗр чӑх ҫеҫ чирлемес, чирлеме пуҫлаҫ килти чӑхсем, мӗн пур чӑхсем чирлеме ҫамек пуҫ чирлесе вилме пултараҫ. Ҫынсем хӑйсем кайӑк-кӗшӗкрен чир ертме пултараҫҫӗ? Чир ертме пултараҫ. Ҫампа. Вот урамра, вот плотина асӑмпаче, шыв юхан асӑмпанче курсан, ҫам пек вилнӗ кайӑксене курсан пымалла мар. Ҫам пекех те выльӑхсем патне тухсан супӑньпе алсне, питсне ҫумалла, гигиена соблюдать тумалла. Ку пирӗн вирусное заболевание те пӗр вирусное заболевание, ҫампа та воздушно капельный путем да при присутствии, при прикосновении те пӗр ҫам пек ҫынна лекме пултарать. Чирлӗ кайӑк-кӗшӗке пусма юрамас, уна тӗрӗслеттермелле ветлабораторинче, ветстанцине каймалла, пӑхмалла. Ҫам пек чирлӗ кайӑк-кӗшӗке пуссан те пӗр ҫисен ҫын ходи чирлеме пултарать. Александр Валерьевич, чӑнахах та ҫак грипп ерчӗ пулсассӑн унӑн сиенлӗхӗ те пысӑк-ҫке. Паянхи кун экономика те пӗр. Экономикӑна подрывать тума пултарать. Ҫам пек кайӑк-кӗшӗк грипӗ тухсан, мӗншӗн тесен вилнӗ кайӑк тупсан, вилнӗ кайӑк тупсан, кил хуҫалӑхре вилнӗ пулсан, кайӑк-кӗшӗк вилнӗ пулсан, лаборатори диагноз лартӑр пулсан, 5 по 10 километр чухрӑм те пӗринде ограничительный мероприятисем пулаҫ, пулать изъятие, изъятие те пӗр мӗн пур. Пӗтӗмӗшле туртса илеҫҫӗ. Да, пӗтӗм, пӗтӗм, пӗтӗм чӑх, ну, пӗтӗм кайӑк-кӗшӗке туртса илсе ҫунтарса яраҫҫӗ. Ку чиртен вакцинаци тума пулать. Но эпир унта вакцинаципе кӗрсе карӑмӑр-таки, кайӑк-кӗшӗк ҫынсем судаймасть. Эпир ытти районсене, республикӑсене хамӑр чӑх какайӗ те пӗр ҫӑмартасне судаймастпӑр. Ҫавӑнпа вакцинаципе кӗрсе каймастпӑр, но пӑхмалла, систермелле. Александр Валерьевич, калаҫу вӗҫленсе пырать. Куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Паянхи кун пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Кам ял хуҫалӑхра ӗҫлет, пурнать, пӗрле те пӗр ветслужбӑпа вакцинаци тусан, профилактика тусан пирӗн хӑрушлӑ чирсем тухмаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ҫам пек систерсен, каласан, на опережение ӗҫлесен те пӗр веҫ йӗркеллӗ пулмалла пирӗн.